Dus ami a, mi no vota kontra, ma abstené riba tur e moshonnan. Ta tin un moshon di mep ku Raiz i ta tin dos moshon di avp. Ami a abstené riba tur e moshonnan pasobra nos, espesialmente komo nos ta enfoká riba finansas i ekonomia, nos ke ta responsabel. E realidat ta ku den parlamento nos no tin tur informashon di e sifranan. Dus ora nan bin ku un moshon, ku ora moshon ta un deseo, nos no sa kiko e implikashonnan ta. Dus sin e informashon ei no ta responsabel pa mi tuma un vota, vota voor òf tegen. Patrick ta kòrda poko tempu pasa òf pasa pa aña pasa nos ta tin chèk na Aruba. Nos ta tin chèk, anto despues nos ta pasa pa e sistema di swipe. Ora bo ta swipe e ta outomátiko. Dus ora bo presentá bo karchi nan ta elektronikamente nan ta konfirmá mesora ku bo tin e fondonan pa hasi e pago. Ora nos wak partidonan ku ta bin ku promesa, mep rais meskos, pero tur esunnan ku a bin ku moshon ku ta parti kos, esei ta populismo. Nan ta dunando bo un chèk sin fondo. Pasobra pa niun hende den parlamento, sea bo ta ta di koalishon òf oposishon, Tabata sa si e fondonan ta eksistí pa kumpli ku e promesanan. Dus ami sigur ta kere ku pueblo meresé mihó ku esei. Nan mester di un estudio. Mi ta kere ku bo por hisa penshun ku 50%, pero pa bo hisa esei bo mester di akordá e Rijkswet pa bo por baha nos debenan, sorry, baha e interes riba nos debenan. Si bo por baha e interes riba nos debenan, sigur riba. Dus e ora bo ta krea e fondonan pa pag'el. I esei semper ta keda falta. Nos ta bai hasi esaki, pero nos no ta nos no ta splika kon nos tin planiá di krea e fondonan. Pero si nos por kuminsá refinansiá na 3.4% i sigur e un bion di Covid, e ora bo ta krea e shen mion ku bo mester pa dobla penshun. Dus òf dobla duna 50% mas. Sí, dus esei ta loke nos ke wak, dus responsabel. Tur e puntonan den e moshonnan ta importante, dus Tin biaha mi ta diferencia un poco cu e lider di avp di con e ta mira e pueblo. Hopi biaha mi ta tende e papia, no, pueblo ta sufriendo. Ta berdad, un tercera parti di nos casnan ta bibando cu menos entrada cu gasto, pero nos pueblo no ta un pueblo incapaz. Dus realmente loke nan mester ta ser empodera cu un economia cu ta funciona, un gobierno eficiente cu no ta distribui nan placa pa nan ta exitoso. Dus nos como Partido Liberal nos kier duna tur hende e libertad pa alkansá nan potenshal máksimo i nos no ta laga yun hende frakasá. Tin hendenan ku mester di ayudo di estado, pero bayendo dilanti no ta un situashon ku nos ke wak hasi e poblashon dependiente riba gobièrnu. Pasobra gobièrnu ta finansiá su mes dor di ranka plaka di pueblo i di komersio. Dus si gobièrnu ta bai ranka plaka fe boso, pero despues duna boso bèk, mihó e laga boso ku e plaka fe kuminsamentu.